Koti koti slai bini dam kwrwi hinjak bai. Ananta Debbarma CPM party batai pai. Tarpore to norok itihas sinsio. Tripura rajyo cycle chalok thani Ananta Debbarma champion tongmani. Ananta Debbarma jubok boyoso sinai di bago phuru. Adha kg mai chao abo kom kom hai. Ani life ang te chai manani hai. Adha kg mai songwi er thamjago. Busu je bang nai je bang nai single. 10 kg mai mai songwi 20 jon borok. Jonok baksa khe baglai 1 kg no khaksa khaksa bagwi adha kg mai chai porjonto tini songram khai tongma Ananta Debbarma sat baro borok bujji dikha, sambari ji dikha. Maharaj ni andolono Gopal Nagar ni borok Assam bai halahali borok bujji tini Ananta Debbarma MDC bo. Bo sasao je o thwino nogo, se taratari to thwiya bo hai se. Abo bo Don Bosco school ni mat, phung ai khe dui chokor khabung bo hai se. Aro jodi ek chokor di gan phulumwi sanai, te koyek din bade bhai ang chokor phainai ang tinle mani ani. Bo tabo dui chokor khabung bo. Tamni se leader rok, BJP leader rok phai hwnwi Debbarma bai malai phai. BJP de bachan. Ang saka BJP no bangsi ja khomota Tipra Motha ni kwrwi. Emon bhabe Tripura rajyo o BJP samung tangkha, nok thaibo neta rok chakha, wak thaibo chakha. Tripura rajyo ni somosto sorok Biplab Babu ni netritwe chawi tini kaisa sorkar kaham kwrwi kaisa. Ar BJP no bachai jen Tipra Motha ni kuno shokti kwrwi. Tini jodi vote wngkhe Tripura rajyo BJP char pasta seat de jitna abo sondeho tongo. Ar Assam bari kendro o ang ya Ananta Babu ya, Prosmit ya, Rajesh Babu ya, Tripura rajyo ni somosto IB rok sao 200 koti khoros khai phano Assam bari o BJP jiti maya, Tipra Motha no vote jiti maya. A BJP chini esko buthogwi jana, chini EM rok sao, chini joto leader rok sao, 7 mas pore Tipra Motha sorkar khe ek ekjon EM ni pasta escort tini gari ni phulga jana. O ekta escort, omo thok nangde, jonogonni khomota, thansani khomota bai, Maharaj ni thansani awaj bai jokhon chini borok sorkar twi painai, chini EM rok pasta escort, Bangladeshi rok bwskango chwng twi patok phunuknai, abo se chini thansa shokti. Bini bagwi rok nasing. Tini wano wansa, borok buthu, wansaদের আমরা বলছি, ত্রিপুরা রাজ্যে যদি শান্তি চান, ত্রিপুরা রাজ্যে যদি শান্তিভাবে থাকতে চান, তিপ্রা মথাকে ভোট দিন, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থন করুন। Ani jaga segwi Tripura rajyo kuno din shanti wngla. Oshanti srishti khainani bagwi pachjon borokno jothesto. আর শান্তি সৃষ্টি করতে গেলে পাহাড়ি বাঙালি সমস্ত অংশের মানুষের দরকার। Nwng ani 15 lokho borokno mai chariya, chakri riya, bekar bagwi tini chakri kwrwi, sabo sa tini bekar bagwi chakri kwrwi, 27,000 post, 27,000 post tini Tiprasa rok bagwi rajyo sorkar tini bo backlog post tongo. Nwng tangwi tini supungya? Tini Tripura rajyo o sorkar o phai ni je kok samani sorkar phaina nage, miss call ni chakri nai. Tini tangwi chakri niya, Sarba Shiksha ni kormochari tini tangwi permanent. Reang sinai rok Arakan o porjonto chini borok to borok tini jogajog ni bagwi oro borok rohornani arombo khe. Uttarakhand chini borok tongo. A gramni borok tini chwngno email rwi sao. Chini oro phai bote tago Tipra siko. Kuno Debbarma Reang Tipra. Borok title si Tipra oroni ui ui thangwi raja mano thangwi aro settle wng tongwi kha. Tini dopha sara prithibi o chwng united thansa wngnani chengkha takhuk. Bini bagwi Tabuk chikonsa dabini bagwi, tok masa manyani bagwi kha koinani joraya, rignai kaisa manyani bagwi kha koinani joraya. Chwng ADC hapang chwng to chaitogwi tongo. Chwng phaimani pore prai 10,000 family no chwng ri kutung kombol bakha, khwtwng bakha, rignai 20,000 bakjagwi tongo tabuk. Agami bisio phai chwng 50,000 borokno chwng rignai baknani kok sakha. 2 koti takani khwtwng paijagwi tongo tei philsa. Dek karai jara kubui no chini hachugo tongnai. Maitwk muitwk kwrwi rokno, kathi kwrwi, tharu kwrwi, a poribar no chwng dek karai rinani bagwi chwng chaitogwi tongo. Je jaga twi kwrwi tini twini bebosta wngwi tongo. Mini tubewell, tubewell achuk rinani somosto prokriya tini 15 Finance Commission bisingtwi ADC hapang khlai tongo. Chwng protek sub zonal, zonal chairman rok sao, emon kuno para bad thang manglak, je parao twini somosya tongo. Kendriyo sorkar, rajyo sorkar bai ADC hapang tini we are well in touch. Borok bai koklam salaima bisingtwino ADC hapango tini 170 koti taka khorok khai joto kami amchaio twi rinani bagwi chwng protishrutiboddo. Tangwi twi kwrwi wngnai, village chairman rok bai jogajog khaidi, sub zonal chairman bai jogajog khaidi, ADC headquarter bai jogajog khaidi. We are committed to the people. The concern for drinking water, mo chini first priority. Sorok wngnai ADC o 1183 kilometer chini ADC bising je sorok, bono double lane khainani bagwi Pradhan Mantri ni office o thangwi ang swkangno chini project joma rikha bo. Double lane Tiprasa bwlwng bai Tiprasa bwlwng. ADC o wansano kiriwi thangnai lama tei chwng thangliya. Tipra bwlwng.